Come across, come across. Not now, not now. Walk. Not now, Olivia. Sione, Sione. Tuʻu ʻo, tuʻu ʻo. Fakatulou atu. Tapu ki he ʻafio ʻa e toutai ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻIkai ke tau toe fakalōloa. Kole pē ke u fakamalumalu pē ʻi he tala fakatapu ʻo ʻosi hono aofaki ʻi he ʻaho ko eni. Kae tuku hake pē muʻa e faingamālie ko eni, mau fakakakato ai ʻa hono fakahekeheka ʻa e faʻē ko eni ki hono ʻapi maʻu. Pea ka hili eni, ʻikai ke te tau toe hiva, ʻoange e faingamālie faifekau ke ne lau fakaʻosi mai kitautolu lēsoni fakaʻosi, pea ka hili ia, tau kelesi ai pē ʻi he pongipongi. Mālō. Ka ʻoku ou fakahā ha meʻa fufū kiate kimoutolu, ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē. ʻI he fakafufā ʻo e kemo ʻo e mata, ʻi he pā fakamui ʻo e meʻalea. Koeʻuhi ʻe pā mai ia, pea fokotuʻu hake ai ʻa e mate, taʻefakaʻauʻauha, pea liliu ai ʻa kitautolu. Kuo pau ke ʻai e ʻauʻauha ni ʻa e taʻefakaʻauʻauha, pea ke ʻai ʻe he mate ni ʻa e taʻefakamate. Ko ia pea ka ʻosi hono ʻai ʻe he ʻauʻauha ni ʻa e taʻefakaʻauʻauha, ʻe ʻai ʻe he mate ni ʻa e taʻemate. Pea fakamoʻoni ʻa e lea kuo tohi, kuo folohifo ʻa e mate ʻi he mālohi. Pea ko eni kuo toe tuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, pea kuo hoko ia ko e ʻuluaki fua ʻo kitautolu naʻe mohe. Ko e meʻa ʻi he tangata naʻe ʻi ai ʻa e mate, ʻe hoko ʻi he tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e mate. ʻE hangē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, ʻe Pehē foki e moʻui kotoa pē ʻia Kalaisi, ʻoku pau ke pule ia kae ʻoua ke ne tuku hono ngaahi fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe, ko e fili fakamui ʻe fakaʻauha ko e mate. Pea ne u ongoʻi ʻa e leʻo mei he langi ʻo pehē mai kiate au, Tohi, ʻoku monūʻia talu mei heni ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. ʻIo, pehē ʻe he Laumālie, koeʻuhi ke nau mālōlō mei heʻenau ngaahi ngāue, ko au ko e toetuʻu mo e moʻui. ʻO pehē mai kiate au, ʻOua ʻe manavahē, ko au ko e ʻuluaki mo e kimui. Ko au ia ʻoku moʻui ka ne u mate. Pea ʻoku ʻiate au ʻa e kī ʻo Hētesi mo e mate. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻa e ʻEiki ʻi heʻene ʻaloʻofa lahi, ʻave ai ʻa e moʻui ʻa hotau tokotaha ni, ko ia ʻoku tau ʻoatu ai ʻa hono sino kelekele, ko e kelekele ki he kelekele, ko e efu ki he efu. ʻI he ʻamanaki lelei, ʻe ʻilonga ʻa kinautolu pekia ʻi he ʻEiki te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata. ʻOku pekia ʻa e kakai māʻoniʻoni, ka ʻoku ʻikai ke tokanga ki ai ʻe he tangata. Pea ʻoku ʻave ʻa e kakai lotu moʻoni, ka ʻikai ʻilo ʻe ha taha, ʻoku ʻave ʻa e kakai māʻoniʻoni ka mei he kovi. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko e ngalu tuku ē ʻemau fakafeangai pea mo e tauhi ki he faʻē fita ko eni. Mālō fau ʻEiki ʻemau faʻē fita. Ko e kole ʻo e pongipongi ko eni, hangē pē ko e vaʻakau ʻa e ʻAfiona pea mo Mōsese, pehē pē Tamai e vaʻakau ʻa e ʻAfiona pea mo e faʻē ko eni. Ko e fakatetuʻa atu ki he pongipongi fakakoloa ko ia, ke mau kau fakataha ai pea mo ia ʻi he ʻapi kuo hanga ʻo teuteu. Tāpuekina mai e fahu kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa. Tāpuekina mai siʻi fānau kae ʻumaʻā e fāmili pea pehē ki he kaungā maheni. ʻOua lolo he pangai ko eni Tamai, fai e fakahekeheka fakaʻosi ki he kaunanga ko eni. Tali atu kimautolu ʻEiki pea ke tuku atu siʻamau tāpuaki. Tonga pea mo e fiemālie ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu ia. Mau lotu ia pea mo e kole ʻi he efiafi ni, huafa pē ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, tokaʻi homou melino pea mo e ʻofa ʻi homau haʻohaʻonga. Pea te mau fiemālie kotoa ʻi he huafa ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mou lava mai ʻo laku mo falaoa ngā mou kau tāmaki ka mou mole. Kātaki, mou kātaki ʻo mai kau, mou kātaki ʻo mai ʻo laku mo falaoa kae hoko atu ʻetau meʻa ki tuʻa. Mou mole. Falaoa ka mou kātaki. Kau fakataha pē pea mo e ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo akoako kelekele ʻEiki. Fakatulou atu mo e ngaahi ʻaʻanga kuo toka ʻi he faʻitoka ni. Ko e faingamālie ko eni, fakakakato e fatongia ko ē. Ka ke toe fakalōloa, koeʻuhi ko e ʻalotāmaki. Konga atu mei he fāmili, fānau paea, fakamālō loto houngaʻia moʻoni. ʻA e tangataʻeiki faifekau, kāingalotu mo e Siasi Misipa. Tō fatongia kuo fai ʻo fai ai ko e fakapāvae ʻi he siasi fatā ko ē. ʻAlu mo ʻOtua ke kau ʻiate kimoutolu, fakaivia kimoutolu he ngaahi ngāue kotoa pē kuo tauhi. Fakamālō lahi atu ki he fāmili mo e kāinga kotoa pē. Sola mo e ʻula mo e kapa ko e kau fakataha mo kitautolu he ʻapisia ko ē. Ka hili ē, tau mātuku ko eni, ko e tau mātuku ʻosi. Ka foki ko e hokohokonga e ngaahi fatongia. ʻApi e taimi. ʻI he anga ʻetau nofo ko eni ko ē. Tuku ange he toenga kiate au ke ʻosi fānau, mau fakakakato. I want to acknowledge our non-stopping students. All people from abroad and locally. On behalf of the program today, I'd like to thank you so, so much for your presence here today. We feel that you are supporting us strongly. With the love of the Lord, our Heavenly Father, we will be always with our Father here today. Be with you always. Thank you so much. ʻI heni pea tau mātuku, mātuku ʻaupito. Leva he malanga kae tau. Tuʻa ʻofa atu. Mālō. Sai ange mīsini, Siaosi. Sai ange mīsini. Ko e kilei atu pē. Oh, it's okay. ʻAlo, ē? ʻAlo.